Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin bil Mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami'i sahabati wa tabi'in at-tabi'in alladhina yattabi'una bi ihsanin ila yaumiddin, khususan ila hadrati muallif hadzal kitab hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari rahimahullahu ta'ala wa usulihi wa furu'ihi wa talamidihi wa ahli baitihi wa jami' man tasalla ilaihi fi ilmihi syai'ulillahi lana wa lamul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى حضرة جميع مشايخنا وشيخ شيوخنا ومعلمنا وأساتذتنا آبائنا وأمهاتنا أولادنا وتلاميذنا وتلميذاتنا وسائر من حضر وسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شهود الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه ومدنا بأسراره وأعاد علينا ببركاته. آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadi asyara utawi bab bagian kang nomor 11. Ini ku setengah saking adab orang alim terhadap dirinya sendiri yang meliputi 20 adab. Wal hadi asyara utawi adab kang nomor 11 iku ayataba'ada yen to ngedoi sapa alim andani ilmu kasibi saking asore pengupa jiwa utawa penggawean waradhilatiha lan inone mukasib tabu'an kelawan miturut watak wa an makruhiha lan saking makruhe mukasib adatan kelawan arai adat wa syar'an lan syarak kal hijamati kaya dene nyantuk wattiba qoti lan nyamak kulit wasorfi lan ngriloroni duit wasia qoti lan kemasan wa nahwi dzalik lan sepadane mengkono-mengkono kang kasebut. Wasani asyara utawi adab kang nomor 12 iku ayajtaniba becik ngedoi sapa alim mawadi atuhami ing panggone penyono Allah wa in ba'udat lan lamun adoh apa mawadi fala yaf'alan ora kena agawe sapa alim syai'an ing suwiji-wiji yatadhamanu kang nyimpen apa syai' naqsa muru'atin ing ngurangi keprawiran muru'ah wa yustankira lan den ingkari apa syai' zahiran kelawan zahir wa in kana lamun ana apa syai' iku jaizun wenang batinan kelawan jerone miturut batine fa innahu mongko sak temene alim iku ya'ridu mentokake sapa alim nafsahu ing awak dhewe ne alim lituh mati maring penyono Allah wa irdahu lan kawirangane alim lil waqi'ati maring dirasani wa yuqi alan numibakno wayuki alan numibakno utawa numibakake sapa alim annasa ing menungso fi dzununi ing dalem pira-pira penyono
al makruhati kang den makruhaken. Wa ta'zimal waqi'ati lan dosane ngrasani. Fa ini tafaqa mongko lamun ketepaan apa syai'un suwiji-wiji min dzalika saking mengkono-mengkono syai' li hajatin krana hajat au nahwiha utawa sepadane hajat akhbara mongko awe kabar sapa alim man ing wong syahida kang nakseni utawa ningali sapa man hu ing alim bi hukmihi kelawan hukume syai' wa bi uzrihi lan kelawan alasane alim wa maksudihi lan maksudi alim kailaya sama supaya dosa sapa man bisa babihi kelawan sebab alim au yanfira utawa melayu anhu saking man fala yantafi mongko ora ngalap manfaat sapa man bi ilmihi kelawan ilmune man waliyastafida lan supaya ngalap faedah sapa al jahilu wong kang bodho bi kelawan alim walidalan krono iki kala dawuh sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lirajula ini maring wong lanang loro ro'ya kang ningali sapa rajulain ing nabi ya tahaddatsu kang guneman utawa omong-omong sapa jeng nabi ma'a Sofiyata kali sertane Sayyidah Sofiyah tsumma ajaza nuli ngliwati sapa rajulain ala risliki kuma ing atase alon-alon sapa rajulain inna saktemene Sofiyah iku Sofiyatu bintu Khuyai yaiku Sofiyah bintu Khuyai bin Akhtab. Summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi inna syaitana saktemene setan iku ya jeri lumaku apa setan min ibni Adam saking anak turune Adam majrodami kelawan nggon miline getih fakhiftu mongko wedi sapa ingsun ayyak zifa ing yen to nibaake tuduhan apa setan fi kulubikuma ing dalam ati sira kabeh syai'an ing suwiji-wiji fatuhlika supaya dadi sebab rusak sapa sira wong lanang loro fatuhlika monggo sebab rusak sapa rajulain wasalisu utawi kang kaping wasalisu asyara utawi kang kaping 13 iku ayu hafidha becik ngreksa sapa alim alal qiyami ing atase jumeneng bisya'airil islami kelawan pira-pira syiar Islam wa dhawahiril ahkami lan mertelaken pira-pira hukum kaikomati sholati kaya dene nderekaken salat fi masajidin ing dalam pira-pira masjid fi masajidi dalam pira-pira masjid al jamaata khali salat jamaah wa ifsya'i salam lan nyuwurna salam lil khawasi maring wong kang khusus wal awami lan wong kang padha umume wal amru lan perintah sapa alim bil ma'rufi kelawan kebagusan wan nahyu lan nyegah sapa alim anil munkari saking kaoloan masobri khali sertane sabar alal adza ing atase piloro sodian khali nyegah bil haqqi kelawan hak indal kibriyai indal kubaroi kelawan ana ngersane pira-pira wong kang gedhe
badilan khale masrake nafsau ing awake alim lillahi ta'ala maring ngersani Allah ta'ala. La yakhafu ora kuwatir sapa alim fihi ing dalem hak laumatalaim ing cacatane wong kang nyacat. Zakiron khali zikir, zakiron khali eling sapa alim qaulahu ing dawi Allah taala. Wasbir ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Wasbir lan sabar sira ala ma ing atase barang asaba kang ngenani apa maka ing sira. Inna dzalika sak temene mengkono-mengkono sabar iku min azmil umuri setengah saking kokohe pira-pira perkara. Wa makana lan ora ana wa malan barang kana kang ana apa ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ghairuhu lan saliyane jeneng Nabi minal anbiya'i bayane saking pira-pira para nabi alaihi ing atase ma minas sabri saking bayane saking nglakoni sabar alal adha ing atase piloro wa malan barang kanu kang padha ana sapa anbiya iku ya tahammaluna padha nanggung sapa anbiya hu ing ma fillahi ta'ala ing dalem ngersane Allah ta'ala min inkari atba'ihim bayane saking ingkare pira-pira pengikuti anbiya alaihim ing atase anbiya mislu qasasi Adam ma'abanihi sepadane ceritane utawa kisah Nabi Adam khale putra-putrane wa syaitsa lan Nabi Sis ma'a qaumihi sertane qaumi wa Nuhin wa Hudin wa Shalihin ma'a qaumihim lan kisah Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Shaleh khale sertane qaumi wa Ibrahim lan Nabi Ibrahim ma'a Namruda khali sertane raja Namrud wa abihi lan bapake Ibrahim tegese pamane nggih wa Yaqub lan Nabi Yaqub ma'a banihi khali sertane pira-pira putrane Yaqub wa Yusuf lan Nabi Yusuf ma ikhwatihi khali sertane pira-pira dulure Nabi Yusuf wa Ayyub lan Nabi Ayub wa ma ubtuliya lan ora den coba sapa Ayub bi kelawan ma wa Musa lan Nabi Musa ma'a bani Israila khali sertane kaum Bani Israil ba'dama ing dalam sawuse barang najau nyelametaken sapa Musa ing Bani Israil minal bahri saking segara wa Isa lan Nabi Isa ma ashabil maidati khali sertane wong kang oleh panganan saking langit wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma qaumihi khali sertane kaum Kanjeng Nabi tsumma ma ashabihi nuli sertane para sahabate Kanjeng Nabi fi yaumil Hudaybiyah ing dalem dina perjanjian Hudaybiyah wa yaumil qismati lan ing dalem dina pembagian jarahan perang hatta qala singgo ngucap sapa Kanjeng sapa Kanjeng Nabi hatta qala singgo dawuh sapa Kanjeng Nabi rahima muga melasi sapa Allahu Allah akhi Musa ing dulurku rupane Nabi Musa laqad udhiya yakti teman-teman den larani sapa Musa bi aksari min hada bi aksari kelawan kaum kang luwe akeh jumlahe min hada tinimbang iki piloro fasobaro nuli sabar sapa Musa sumama nuli barang jaro kang kelaku terjadi li Abi Bakrin ketuwe Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu an ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem sawise sedane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma sahabati khali sertane para sahabat khosotan khali luweh-luweh khususe sumama ahli riddati nuli sertane golongane wong kang murtad sumama nuli barang jaro kang kelaku apa mali sahabati radhiyallahu an kedue para sahabat radhiyallahu anhum min muqasati ajlafin nasi saking oleh ngerasi pira-pira
kasare menungso ala kasrati ikhtilafil maqasidi ing atase akeh pira-pira perbedaane maksud summa tabi'ina nuli para tabi'in wa tabi'ihim lan wong kang anut tabi'in ila yaumina tumeka maring dina kita hadza iki dina falau mongko iku ketuwe alim fihim ing dalem anbiya sahabat ila akhir uswatun hasanatun utawi ana tulodo kang bagus. Warrabi'u asyara utawi kang adab kang nomor 14 iku ayakuma becik nderekaken ngedekno sapa alim bi izhari sunani kelawan ngetokno utawa nampakno kesunan-kesunane Rasulullah wa imatatil bid'ah lan mateni pira-pira perkara bid'ah wa bi umuri dini lan kelawan pira-pira perkara agama wa malan barang fihi kang iku tetep ing dalem apa masalihul muslimina utawi pira-pira kemaslahatane wong Islam kabeh alat tariqil ma'rufi ngatasi dalan utawa metode kang den kenal syar'an kelawan miturut syara' al ma'lufi kang den biasaaken adatan kelawan adate wa taban lan watoke wala yardo lan ora kena ridho sapa alim min if'alihi saking pira-pira penggawene alim adz-dzahirati kang bangsa zahir wal batinati lan bangsa batin bil jaizi kelawan perkara kang wenang minas setengah saking batin wa zahir bal yakhudhu balik becik ngalap sapa alim nafsahu ing awak dhewe ne alim bi aksanihima kelawan perkara kang luwih apik saking karone zahir lan batin wa akmalihima lan luwih sempurnane tinimbang jais yaiku perkara zahir kang batin fa innal ulama monggo sak temene pira-pira ulama hum ya ulama iku al qudwatu panutan wa ilahim lan iku maring ulama al marji utawi nggon bali fil ahkam ing dalem pira-pira hukum wa mutawi ulama iku hujjatullahi hujjai Allah alal awam ing antase wong awam utawa wong kang bodho-bodho wa qad yuraqi bulan teman-teman nginjen-nginjen ing ulama apa al akhidhu ing ngalap anhum saking ulama min haitsu la yanzuruna saking arek ora ningali sapa ulama wayak tadilan manut bihudahum wayak tadilan manut becik manut sapa alim bihudahum kelawan pituduhe pira-pira ulama sapa man wong la ya'lamuna wayak tadilan manut bihudahum kelawan pituduhe para ulama sapa man wong la ya'lamuna kang ora weruh sapa man Faida lam yantafi waya ketadilan manut bihudahum kelawan pituduhe ulama sapa man wong layak lamuna kang ora weruh sapa ulama faida lam yantafi mongko nalikane ora ngalap manfaat sapa al alim wong alim bi ilmihi kelawan ilmune alim faghairihi mongko utawi lane alim iku abadu luwe ado minal intifai saking ngalap manfaat bihi kelawan alim bihi kelawan ilmu fa idza lam yantafi mongko nalikane orang ngalap manfaat sapa alimu alim bi ilmihi kelawan ilmune alim fa ghairuhu mongko utawi liyane alim iku abadu luwe ado minal indifai saking ngalap manfaat bihi kelawan ilmu walihada lan krono alasan iki azumat agung apa zallatul alim keplesete wong alim
lima maring barang yatarot tabu kang larut yatarot tabu kang runtut apa ma alaiha ing atase zallah minal mafasidi bayane saking pira-pira kerusakan liiqtidain nasi krana manute menungso bi kelawan ghairihi. Pada kesimpulan bab 11 sampai 14 ini ialah hendaknya seorang alim itu menjauhkan diri dari usaha-usaha yang rendah, dari pekerjaan-pekerjaan yang bisa membuat harga diri orang alim itu rendah dalam pandangan orang banyak. Juga menghindari pekerjaan-pekerjaan yang mungkin tidak pantas dilakukan oleh orang alim itu, atau memang tidak disukai oleh syariat, atau menurut pandangan adat istiadat. Sebagai misal seorang alim yang berprofesi sebagai ahli bekam, atau berprofesi sebagai tukang kulit sama dari kulit-kulit binatang, atau berprofesi sebagai tempat orang yang mempunyai profesi sebagai tukar mata uang atau money changer, atau tukang membuat emas kemasan dan lain sebagainya. Hal-hal ini hendaknya dihindari oleh orang alim, karena di antara pekerjaan bagi orang yang ahli ilmu adalah satu paling utama, dan itu sangat menopang akan kehormatan ilmunya juga kepribadian orang alim tersebut, adalah dengan mengajar, dengan memberikan manfaat kepada orang lain melalui ilmunya. Sehingga dengan aktivitasnya mengajar itu dia akan bisa memberikan contoh-contoh teladan, baik melalui perilakunya, melalui cara dia belajar, cara menghafal, atau bagaimana cara menguasai satu bidang keilmuan dalam waktu yang relatif tidak terlalu lama. Karena inilah hal-hal yang sangat pantas atau sangat layak bagi orang alim, sehingga dengan mengajar ataupun hal-hal yang berkaitan dengan pembelajaran itu, ilmunya akan tetap terjaga dan ilmunya akan tetap berkembang. Sehingga bagi orang alim, bagi seorang ustadz atau pengajar, dengan adanya mengajar, maka akan ada alasan bagi seorang ustadz untuk tetap belajar, sehingga tidak sampai terputus ilmunya. Karena apabila orang itu berhenti dari belajar, maka terputuslah ilmunya. Sebagaimana dalam ungkapan qaidah, mazalna talibina lillah, selamanya kita adalah pencari ilmu, selamanya kita adalah pelajar, penuntut ilmu karena Allah Ta'ala. Kemudian pada adab yang ke-12, hendaknya seorang alim itu menjauhkan diri dari tempat-tempat yang kotor, menjauhkan diri dari tempat-tempat maksiat, tempat-tempat yang menjadikan muruahnya akan ternodai, haibahnya akan dipandang rendah oleh orang awam. Dan hendaknya seorang alim itu tidak berbuat sesuatu yang mengurangi sifat muruahnya, yang mengurangi kehormatan ilmunya. Dalam artian hendaknya orang alim itu menjaga diri dari hal-hal yang tidak terpuji, dan tidak diperbolehkan untuk dan tidak diperbolehkan dalam ukuran zahir, walaupun dalam segi batinnya diperbolehkan. Karena hal ini akan menimbulkan dampak atau efek yang kurang baik terhadap dirinya, kewibawaannya, dan menjadi bahan perbincangan bagi orang lain apabila orang alim itu melakukan sesuatu yang tidak pantas. Karena inilah berkaitan dengan ilmu yang dimiliki, maka berkaitan pula adanya muruah yang harus dijaga.
adanya kehormatan ilmu yang harus dijaga, adanya kehormatan diri yang harus dijaga, agar bagaimana orang alim itu tidak dipandang remeh oleh orang lain sebab ilmunya atau sebab kecerobohannya. Maka perlu sekali bagi orang alim agar memperhatikan muruahnya, memperhatikan ilmunya, memperhatikan bagaimana seharusnya dia menjaga diri dari tempat-tempat yang dilarang oleh agama, menjauhkan diri dari melakukan hal-hal yang kurang pantas dalam pandangan syariat maupun adat istiadat, melakukan hal-hal yang remeh yang sekiranya justru akan membuat ilmunya diremehkan oleh orang lain. Maka demikianlah, apabila hal itu terjadi hanya secara kebetulan bagi orang alim karena adanya hajat atau keperluan yang mendesak, maka hendaknya ia memberitahu kepada orang lain maksud dan tujuannya ia melakukan hal itu, agar tidak menjadi salah persepsi bagi orang lain atau menjadi persangkaan jelek atau dugaan-dugaan yang jelek dalam pandangan orang lain. Karena pentingnya bagi orang alim ketika melakukan sesuatu hal yang nantinya apabila sesuatu itu dapat menimbulkan gejolak dalam masyarakat sekitarnya, atau akan menimbulkan sesuatu yang menjadikan orang lain tidak memahami maksud dan tujuan dari apa yang dilakukan oleh orang alim tersebut, maka hendaknya dia memberikan kabar atau menginformasikan atau memberitahukan bahwa yang dilakukan tujuannya adalah untuk demikian, kemaslahatannya adalah untuk demikian. Sehingga dengan adanya pemberitahuan ini menjadikan mereka tidak sampai salah faham, menjadikan mereka tidak sampai menduga yang tidak-tidak pada diri orang alim. Kemudian hendaknya orang alim itu menampakkan sunnah-sunnah Rasulullah dalam kepribadiannya, menampakkan perilaku-perilaku terpuji dari akhlak-akhlak Rasulullah. Dan sangat dianjurkan agar orang alim itu tidak mengambil hal yang biasa-biasa saja dalam bersikap. Hendaknya orang yang berilmu, orang alim itu menampakkan sesuatu yang lebih bagus daripada orang pada umumnya, menampakkan kepribadian, menampakkan kesunan-kesunan Rasul yang lebih sempurna daripada orang pada umumnya. Karena orang alim sama halnya seorang ulama, ahli ilmu, ia menjadi panutan bagi masyarakat sekitarnya, ia menjadi panutan bagi para murid-muridnya, ia menjadi panutan bagi keluarganya, ia menjadi panutan bagi kaumnya, dan dialah menjadi tempat rujukan bagi mereka. Karena orang alim adalah hujjah Allah di muka bumi ini. Dan hendaknya dengan alasan-alasan yang demikian ini, orang alim selalu menampilkan dengan kepribadian yang sempurna, sebagaimana yang dicontohkan oleh Rasulullah, oleh para sahabat, oleh para ulama, dengan tujuan untuk memuliakan ilmunya, untuk memuliakan apa yang telah Allah berikan berupa anugerah-anugerah pengetahuan, yang dimana dengan sebab anugerah itu Allah mendatangkan orang lain untuk belajar kepadanya. Sehingga dengan alasan demikian, maka hendaknya sudah barang tentu orang alim itu harus menampakkan sesuatu yang lebih baik daripada yang lain, menampakkan sesuatu yang lebih sempurna dari sunnah-sunnah Rasulullah daripada hal yang biasa-biasa saja. Karena ini berkaitan dengan muru'ah, wibawa, dan kehormatan ilmu yang dimilikinya. Kemudian yang ke-15, hendaknya termasuk dari adab seorang alim ialah ayu hafidhu ala mandubati syar'iyyah al-qauliyah wal fi'liyah. Hendaknya orang alim itu menjaga dirinya dengan melakukan kesunahan-kesunahan yang disunahkan oleh syariat,
baik itu berupa sunnah qauliyah maupun sunnah fi'liyah. Fayulazimu tilawatil Qur'an wa dzikrallahi ta'ala bil qalbi wal lisan. Dan hendaknya orang alim itu selalu melanggengkan membaca Al-Quran, membuat rutinitas dalam tiap harinya, dalam tiap minggunya, dalam tiap satu bulannya, sehingga dalam hari-harinya dipenuhi dengan ibadah, dipenuhi dengan membaca Al-Quran, mengajar atau apapun hal-hal yang berkaitan dengan kemaslahatan dirinya, kemaslahatan masyarakatnya, kemaslahatan untuk akhiratnya. Dan hendaknya pula seorang alim itu menetapi zikrullah, baik itu dengan zikir qalbi atau dengan zikir lisan, agar waktunya tidak terbuang percuma, agar waktunya tidak tersia-siakan, dan agar umurnya menjadi berkah. Wa kadzalika ma warada minal da'awati wal adhkari fil laili wan nahar wa minas salati was siyam wa hajjil baitil haram mahma qadara ala dzalik. Demikian pula hal-hal yang berkaitan dengan zikir-zikir di waktu pagi, di waktu malam. Hendaknya seorang alim itu mempunyai wadhifah atau mempunyai rutinitas wirid-wirid, bacaan-bacaan wirid, amalia-amalia bersifat pribadi atau amalia-amalia bersifat kolektif atau dilakukan secara berjamaah. Karena sebagai panutan, hendaknya seorang alim itu mempunyai program-program atau amalia-amalia yang bisa menarik orang lain untuk menjadi lebih baik, mengikuti ajaran-ajaran Rasulullah melalui anjuran-anjuran yang diberikan, melalui majelis-majelis ilmu, pengajian-pengajian, atau apapun bentuknya. Hendaknya orang alim mempunyai rutinitas yang demikian itu, sehingga hubungannya dengan masyarakat akan tetap selalu eksis, akan tetap ada kesinambungan, sehingga dengan demikian ilmu akan tetap tersampaikan. Karena inilah yang harus hendaknya ditetapi oleh orang-orang alim, agar tidak tersia-siakan umurnya, agar tidak waktunya menjadi sia-sia karena terbuang percuma oleh hal-hal yang tidak dianjurkan oleh syariat atau mubadzir. Wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa muhabbatihi wa jalalihi wa ta'zimihi wal adabi inda sima ismihi wa dzikri sunanihi. Dan hendaknya orang alim itu menampakkan adabnya, bagaimana ketika ia mendengar nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut, bagaimana sikapnya, bagaimana mahabbahnya, bagaimana pengagungannya kepada Rasulullah, sekalipun hanya mendengar nama beliau sallallahu alaihi wasallam disebut. Karena ilmu Allah curahkan melalui Rasulullah SAW, kemudian diturunkan melalui sahabat-sahabatnya, para ulama, hingga sampai kepada kita. Maka inilah bentuk ta'zim dan pengagungan orang alim apabila mendengar Rasulullah. Bahkan diceritakan pada masa salaf, apabila dalam satu majelis, ketika salah seorang menyebut nama Rasul, maka seketika sikap mereka berubah, bahkan tempat duduk mereka pun, cara duduk mereka pun berubah. Kita lihat bagaimana ketika para ulama meriwayatkan hadis, sikap mereka, cara duduk mereka, ketawaduan mereka, antara yang menyampaikan hadis ataupun yang mendengar hadis. Mereka sangat-sangat sekali menggunakan adab, seolah-olah apa yang hendak mereka disampaikan dari hadis itu adalah seolah-olah itulah Rasulullah SAW langsung yang mengatakan. Sehingga adab mendengar mereka sebagaimana adab para sahabat. Mereka khusyuk, tenang. Terlebih lagi ketika nama Rasulullah SAW disebut, betapa khudunya dan mahabbahnya mereka, sehingga terkadang mereka menitikan air mata karena menahan rasa rindu kepada beliau SAW. Begitu agungnya Rasulullah Muhammad SAW. Dan inilah adab orang alim yang harus selalu ditetapi dalam dirinya, selalu membangun mahabbah kepada Allah, membangun mahabbah kepada Rasulullah, selalu mengagungkan nama Allah, mengagungkan nama Rasulullah. Dimanapun dia mendengar nama Rasulullah, senantiasa menjawab dengan sholawat atau menampakkan sikap khudunya, sikap hormatnya, sikap tawaduknya kepada beliau sallallahu alaihi wasallam.
والسادس عشر أن يعامل الناس والله أعلم بالصواب. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله.